Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga le laumua i Wellington mo lenei taeao 26 Ianuari 2024. E le i maua ni faamaoniga pe na faapefea ona sao pe liki i tua i auaunaga faasalalau ni pepa a le Kapeneta e faatatau i maliliega mo totogi talafeagai pei ona iu i ai se suesuega na faia. I se pepa o faamatalaga le Matagaluega mo Pisinisi, Faafotuga o Maemae Fou ma Galuega, ua faaalia ai le Pule Sili Caroline Tremaine, sa o latou suesueina uma Matagaluega ma aufaigaluega sa mafai ona mauaina lea pepa, peitai, na o latou maua ai e leai ni faamaoniga pe na faapefea ona oo ia faamatalaga i auaunaga faasalalau. Na taua e Tremaine, na lipoti atu le Pule Sili o le Odaga Tamariki na sesē ona lafo ia pepa o faamatalaga i se tagata i fafo atu o le Matagaluega peitai, e leai se faamaoniga e i ai se fesootaiga o lea imeli ma le oo ia faamaumauga i le au faasalalau. Ua maea ai ma le suesuega peitai, e le o tuumamaina i le MB le faailoa ni faamatalaga e aunoa ma se faatagaga ma ua faailoa atu foi i aufaigaluega. Sa faaleaogaina e le Palemene le Tulafono o Maliliega mo Totogi Talafeagai. Pei ona folafola e le Faigamalo Soofaatasi ma sa pasia le Tulafono e toe aveesea ai lea mataupu i le ogatotonu o Tesema. O le Tulafono lea na faia le Faigamalo a le Leipa iā Mati 2022 e mafai ai e iuni ma asosi a tagata faigaluega ona finau mo ni maliliega e tāofa'i faatasi ai ni auaunaga a tagata faigaluega e le gata mo totogi ae faapea ma tulaga i a latou galuega. Ua leva ona teena e pisinisi lea Tulafono. Ua faatūtū ni faasea a faalapotopotoga e tetee i le tapaa faapea i nisi o faipule i le Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina, Casey Costello, ina ua faalauiloa i le Leitio Niu Sila e faapea o lo o tagatagai le tamaitai Minisita e taofi mo tausaga e 3 le siitaga o le lafoga i le tau o le tapaa. E siitia i tausaga taitasi le lafoga i le tau o le tapaa i le taimi nei, ia o tutusa ma le faatulagaga o tau o oloa. Ae ina ua fesiligia e le Leitio Niu Sila i se faatalanoaga, na saunoa Costello e leai se tulaga faapea. Na saunoa Dr Aisha Vero, lea sa avea ma Minisita o le Soifua Maloloina i le Faigamalo talu ai a le Labour, e le o tutusa faamatalaga a Costello ma le lipoti, ma e tatau ona ia faamanino. Na faaalia e le isi Taitaifono o le Faalapotopotoga o le Health Coalition Aotearoa, o Boyd Swinburne, e tatau i le Palemia ona toe aveesea ia tulaga tofi mai a Costello ona ua le faatuatuaina i lona tofiga o i ai. O mea uma lava sa ia faia e oo mai le aso, o lo o tetee ai le soifua maloloina, ma o ana tu ma ana aga e pei lava o se Minisita mo kamupani tapaa, pei ona saunoa Swinburne. E 10 tausaga o se teneititi na uma lona ola ina ua tafea i se alia i Fiordland, pei ona taua e leoleo, pe tusa o le toe 20 minute le itula e 12 i le aoauli ananafi, na logoina ai auaunaga mo faalavelave faafuasei ona o se teneititi na pau i totonu o le alia o le Marion Creek. Sa tafafao mai lea teneititi ma lona aiga mai Ausetalia. Na toe maua i se taimi mulimuli ane peitai e le i mafai ona faasaoina lona ola. Na taua e le pulenuu o Southland, Rob Campbell, e malūlū ma e malosi tele le tatafe o le vai, e toatele foi tagata e asiasi ma tafafao atu i ai, ae o se tulaga faanoanoa tele le tupu mai o lea faalavelave. Ua tulaga lelei mai tupe a le Malo nai lo le tulaga sa valoia pe fuafuaina e tusa ai ma faamaumauga pito lata mai a le Ofisa o Tupe, e 2.8 piliona tālā na tele atu ai tupe faaalu nai lo tupe maua mo masina e 5 e oo mai le faaiuga o Novema, ma e tusa ma le 1.1 piliona tālā sa maualalo ifo ai nai lo tupe na fuafuaina, e 49.1 piliona tālā tupe maua mai lafoga, e i luga atu o le afa piliona tālā sa maualuga atu ai nai lo tupe sa fuafuaina ona o le maualuga o tupe maua i lafoga faapea tiute i tapaa, ava malosi ma suauu. E 300 miliona tālā na maualalo ifo ai tupe faaalu nai lo le tulaga sa fuafuaina i se aofaiga e 56.8 piliona tālā, ma ua atagia mai ai le maualalo o tupe faaalu mo totogi o fale po o community housing ma penefiti. E 83.9 piliona tālā aitalafu, ma e 1.8 piliona tālā ua maualalo ifo ai nai lo tupe na fuafuaina. Ua atagia mai ai tupe maua i inivesi ia o loo i le faaputugatupe le Super ma le ACC. E le o atagia mai i ia fuainumera ni suiga po o ni aafiaga mai faaiuga le faigamalo fou ona na faatoa fau i le faaiuga o Novema. Ua faaalia i se lipoti a le Vaega Tutoatasi e mataituina fanau iti e le o silafia e le Matagaluega mo Tamaiti le Oraga Tamariki po o maua e tamaiti ia o loo i le vaaiga a le Malo siaki faaletausaga mo le soifua maloloina ma siaki o nifo. O le Aroturuki Tamariki na faia le iloiloga ma sa vaavaai la latou lipoti i avanoa o tamaiti ma tupulaga talavou i auaunaga mo le soifua maloloina ma le vaaiga o latou nifo, ma na maua le sailiiliga e le i amataina lava e le Oraga Tamariki tuutuuga mo le tausiga o le soifua maloloina autū mo tamaiti. O le 2019 na amata faamamaluina ai Tulafono o le National Care Standards, sa faatulaga ai tuutuuga amata e tatau ona faia mo se tamaitiiti o i le tausiga a le Malo. O ia Tulafono e mo le oraga tamariki ma so o se lālā o loo vaaia tamaiti ia e aofia ai a latou siaki o le soifua maloloina faapea le vaaiga o nifo. Na taua le Pule Sili o le Aroturuki Tamariki, Aaron Jones, e ui e le o ni matafaioi ia a le oraga tamariki peitai o lo latou tiute o le vaavaai po o faamalieina Tulafono ma faatino ni gaoioiga e faamautinoa ai o loo maua e tamaiti mea uma latou te moomiaina. Ua fautuaina matua ma faiaoga ina ia tapena i le ono tele o taimi e oso ai sela o tamaiti a o amata le tausaga aoga. Ua molimauina le suiga o le siosiomaga, ua tele foi ituaiga o mea eseese e fesagai ma tagata, faapea foi ma le siitia o le popole ma le atuatuvale, lea o loo aofia uma i le siitia o le oso soo o ma'i sela o fanau. Na taua le Pule Sili o le Faalapotopotoga mo le Ma'i Sela ma Ma'i Afaina ia Laea Manava e sili atu faafitauli i taimi o le a toe amata ai aoga nai lo taimi o le tau malūlū pe a oo i ma'i e aafia ai alaea manava o tamaiti, ma taofia ai foi falemai mai ma'i oso o le sela aemaise i vaiaso 3 ma le 4 o le kuata muamua. O auga o le ma'i oso o le sela e aofia le faatetele o le tale, o le ī o le manava, le au le manava po o le fufusi o le fatafata. O le fautuaga a le Pule Sili o le Faalapotopotoga e tatau i matua ona faamautinoa e i ai ni fuafuaga a faiaoga ma aoga pe a te i ua oso le sela o le tamaitiiti. I fafo atu o Niu Sila, o le asiasi Pope Falanisisi i Papua Niu Kini i le masina o Aukuso, pei ona faamaonia e le Failautusi Aoao o le Fono a Epikopo Katoliko o Papua Niu Kini ma le Atu Solomona. E 2 miliona le aofaiga o tagata Katoliko i Papua Niu Kini, pe tusa lea o le 20% o le faitau aofai o le atunuu. E 3 i le 4 aso le umi o le asiasiga a Pope Falanisisi, ae oo atu i le 22 tagata na maliliu ona o vevesi na tutupu i Port Moresby, na susunu ai e tagata ni faleoloa ma pisinisi i le aso 10 o Ianuari ina ua faia le solo tetee a tagata faigaluega a le Malo e aofia ai leoleo ma fitafita e faatatau i o latou totogi i totonu o Papua Niu Kini. Na faia se faasilasilaga a le Ofisa o le Amepasa Amerika i totonu o Lonetona ina ua aliae se fautuaga e faatupu ai le faaluafesasi o mafaufau o tagata e faapea e mafai ona tuu le masima i totonu o le iputi. Ua faalauiloaina se tusi ua faaigoaina o le Steeped, The Chemistry of Tea, a se polofesa e ana le talitonuga lea e mafai ona tuu le masima i totonu o le tī. Ua tele tusitusiga i upega o fesootaiga i Peretania i le ofo ma le lē talitonu i lea foi ituaiga o talitonuga. Ua faailoa atu e le Ofisa o le Amepasa Amerika i tagata o Peretania o ia ituaiga o fautuaga e le o ni polisi aloaia a le United States, ma o le ala lea o lo latou fia faamanino i tagata o Peretania o le tuu o le masima i totonu o le tī a Peretania e le o se polisi aloaia a le United States, ma e lē avea foi o se polisi a Amerika. Ua silia ma le 70 tausaga faatoa toe tatala lea o se fale e faatau ai ava malosi i totonu o le atunuu o Saudi Arabia, ma o le a tatala lea faleoloa i Riyadh e faatau atu ai ava malosi, ma e na o ni tagata mai fafo e le ni Mosalemi. E na o tagata faigaluega mai Malo i fafo e faataga ona faatau i ai ava malosi. Na amata le Tulafono e faasa ai le ava malosi i le 1952, ina ua fana e se tasi o atalii o le tupu o Abdulaziz a o faasuaava se tagata faigaluega mai le Malo o Peretania lea na maliu ai. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.